Tini chasalo 29 Krishnapur Assembly bai khopjak Salka Lakshmipur ADC Village Champlai kamio Tipra Mothani bwkhaktwi kaisa hojak panda khlaijakha. Aro manjakha Hangkor Hasku Ranjit Kumar Debbarma, 29 Krishnapur Block Committee ni Hasku Sanjeev Debbarma, BS President Sushil Koloi, TWF Block Committee Vice President Padma Mala Debbarma, Mongya Kami Sub Zonal Chairman Monoranjan Debbarma akosong. O hatio Purbo Lakshmipur VC bai kobokjak Tipra Mothani kaisa panda, o panda ni panda okra. Tei oro phai manjak phaikha chini Mungia sub zone ni chairman, borok nang Monoranjan Debbarma. Tei borok phai manjak phaikha chini Mungia Kami Block Committee ni President, borok nang Sanjeev Debbarma, Vice President Sushil Debbarma, oh, sorry, Sushil Koloi. Tei bo tongo chini o VC ni chairman Motom Debbarma, chini Vice President Dinesh Debbarma, chini South Gokulnagar ni Primary Committee ni President Sunil Debbarma, tei bono chini bwrwi mothani wngwi phaisa phaijak chini TWF ni Block Committee ni Vice President tei Central Committee ni Block Committee ni members, tei bo oro tongo chini youth ni tei o VC ni joto leaders tei chini takhuk tei bukhuk jotono ani khakchang hambai yapharwi. Tini oro ha tei dophani bagwi bubagrani thansani mario tongwi norokni bwskango kok thaisa thainwi sanani sujuk manma bai belai kheno chini VC ni chairman tei bini logi songno hambai mario. Tamni hinkhai chwng tini oro kuthum laimani chini block committee bai kaisa action plan najak 29 Krishnapur ni under o je somosto VC tongmani protekti VC ono chini ha tei dophani bagwi Tipra Mothani naharmung, bubagrani kobokmung, chwng tangwi Greater Tipraland nang, bono twi kok pirnani bagwi protekta VC ono omo hai kormosuchi najak. Tini omo bai hinkhai kaiba VC already cover wngjak. Tamni hinkhai takhuk tei bukhuk song norok sai mano, bwskango chini 2023 o chini Tripura rajyoni Bidhan Sabha ni election. O election ni bagwi chini 29 Krishnapur no chini mothani MLA swnamnani bagwi chini mothani MLA swnambwi Greater Tipraland manthani norok borok jotoni sohojogitani bagwi tini omo hai khe chwng tangwi chini Greater Tipraland nang o kok pirmungo tini chwng nongkhorlaijak. Takhuk tei bukhuk song norok jotono sai mano, Tripura ha chini Tiprasarokni ha. O ha-o taksak jora twi chini Tiprasarok sason khainani sujuk maya. Tini 2022 o phai sok phaiwi chwng nukgo, chini Tiprasarok kwbangma oroi poroi nangjak, nok kwmajak, jaga kwmajak, nokthai kwmajak, lama kwrwi, current kwrwi, twi kaham ma nungya, omo hai khe kwbangma chini o 29 Krishnapur ni under o chini takhuk tei bukhuk song, chini ama baba song, chini bwsa bwtwi rok birman ang tongwi. Boni bagwi chwng chini sangbidhanik odhikar, jeta chini Bharatni songbidhano swijak tongo, 2 ebong Ebong tin dara o chini ha tei dophani chini Tiprasa rokno ekta jati no rokha khainani bagwi kaisa chini sangbidhanik odhikar chwng alada rajyo khaiwi chini ha tei dophano narwknani bagwi chini jati no development khainani bagwi chini odhikar tongo. Tamni hingkha hingkhe kasingo ani swkang bokta sai thangkha, 184 jon raja o ha-o raja chai thangkha. Phiyaba o hani bwsarok tini birma nangjak, boni ha-ono, boni rajyo-ono bo tini sason khaijak, suson khaijak phatarni bororok bai. Chwng nukha, sei 1949 sonni simi lekhai phaikha hwnkhe tabuk chini 74 bosor phan, chini samajni beke bisma, backbone of the society, chini youth rok jodi khasiya hwnkhe chini somaj durbol wngnai. Boni bagwi o elakani joto chini youth rokno koboknani muchungo norok haya lamani khibiwi ha tei dophani bagwi samung khainani bagwi ready wng phaibaidi. Ha tei dophani bagwi samung khaidi, Bubagrani thansani khorangno yachagwi norok jatini samungo ongkhordi. Bubagra norokno sai tongo, youth is the backbone of the nation. Norokno priority riwi Bubagra sao, o jubokrok norok ongkhordi, hano narwkdi, dophano sosadi. Norok se chini jatini kandari. Norok jodi lama koro hwnkhe chini somaj kwmai thangnai. Boni bagwi Bubagra first priority riwi chini jubokrokno freely samung khainani bagwi borok riwi tongo. Boni bagwi o area ni jubokrokno kobogo, phaidi norok changori khawi kha baksa, yapari baksa khaiwi chini somajno kuchugo tisanani bagwi, Greater Tipraland adai khainani bagwi norok Bubagrani khorangno yachagwi jotono yapri baksa, kha baksa khaiwi hamjaklaimani bisingtwi norok chini somajno narwkdi. Boni bagwi o amchaio jara tabukbo chini Tipra Mothao phaiyakho, Bubagrani thansani khorangno yachakyakho, uansukyakho, borokno ang kobogo. Phaidi, chwng jotono o hani bwsa, Tiprasa, chini Bubagra tabuk chwngno jotono ringwi tongo, thansani khorang riwi. Sal pal hinkhe no sal o jagao phaiwi chini ha tei dophano kwchwng kwthar khai tisanani bagwi norokbo o thansani mario phaibaidi hinwi kobogo. Tamni hinkhai chwng jodi tabukbo thansa wngrwkya khe kisisa orono pairikha, Bubagrani ayuk lokthung, Greater Tipraland daktino manthung, Tipra Motha long live. Abo nwngwi phekang khe utang thangkha. Atwi nukha chini ayang tongo Adiyasa arak bai. O Adiyasa arak chini Tiprasani bwswk khoti wng tong norok sai da man. Chini ha kani kani pai thangma hai khe paibo abo. Abo bai, abo hai bo khainai buddhijibi bereng gwnang rok bomtom bai se borok uansugo. Mo borok bo mui thokjak, bo wahana thokjak, na gudok, borok sai mano. Chwng uansukna nangnai, chwngbo bongni se teibo teleng wngna nangnai tabuk. Borok wahan rikhai nwng wahan bo chadi hai se. Kuhan rikhai kuhan bo chadi. Gudok rikhai gudok bo chadi, ta khibdi. Kintu Bubagrano uansugwi chadi norok. Ma khe chadi. Hai phano Bubagrano uansugwi chadi, he Bubagra, ang le mankha ba chagra kha. Hai phano je somoi nangphuru bising tei ang nwngmani tongnai. Atwi khai chwng bo ma uansuk lai tabuk. Chwng sai mano, chini Tripura ni itihas belai kotor, chini Tiprasa rok belai kuchuk, chini Tiprasa rok belai phan gwnang wngwi maya. Norok abo simi da tabuk je Agartala o, Agartala chini je mwtai ni nok kotor kotor tangjak, chini je Nirmohol rok, abo jotto chini bubagra rok tanglangmani. Chwng dukhu nangna rwngya diba? Bukhuk bai khe sai tongmano, uansuk naiya hwnkhe dukhu nangna rwngya wngnai ta. Chini Rajmala kwmai thangbaikha, chini dopharok birman mankha, rwchapmung tongo. Raja tanglangma mwtaini nokrok tini wngbaikha buini borok hinjak bwle. Hwnkhe rwchabwi simi saka saka khwnai tong bai wngya. Abono bokhogwi ma naituknai bwkha bai. Hwnkhe se nini thani gyan kanai. Aphuru se nini thani hamjakma phainai. Aphuru se chwng thansa wngwi manai. Hwnkhe ang tai bisi saliya, chwng o kisa misa manthai soktaino jesa party jesa wngkha phano khaitwng abo chini lai thangjakrok saka. Chwng mankhai nadi, hai se, mankhai nadi, chadi. Kintu bubagrano kebo pogwi ta thangdi. Hwnkhe chwng kaisa swlaimung chanai tabuk. Abo hai khe bo bachai phaijak dophani bagwi. Hwnkhe bwswk saino tinini o pandao kok thaisa thainwi samani orono mwthaknai. Chini bubagra mom hai ekdom kwchwng khai teisa 184 jonani history swijakmani wngthok. Hwnkhe chini i Tripura ha ama je buini dopha bai je satok pitok khaiwi je kwlwgwi tongmani, tei waisa chini Khotriyo Chandra Bongsini yago phirogwi phainani wngthok. 184 jonani chini rajani je itihas, je history, tai waisa 2023 ni pore o rangchakni kolom bai swijakmani wngthok. Khulumbaikha tai hambai. Ani se swkang purbo boktarok kwbangmano kok sai thangkha, kaham kaham kok sai thangkha. Hai phano je mansak, chuksak kok sai thangna. Belai kheno hambai, teibo oro protekti VC ni chairman rok, borokno bo hambai ma rwphikha, borokno hambai rwjakya kho, borokno hambai. Tai protekti VC ni ward ni president, borokno bo hambai. Kok khe hai se, chwng tini i program, awareness program khlaimani hwnkhe, thangnai 8 tarik chwng o siru no swnamjago. Protekti 14 ta VC o no chwng omo hai kheno hapnai. Chwng habwi no tongo. Tini bai 5 ta jora kwlaikha. O Purbolokhispur o 5 ta. Hai phano ang omo se norokno sana naio. Thangnai ADC hapang phaiyani swkang chwng jekunu meeting ba sakhlaimung khna kheno dol dol khe chwng thangmani nugo. Kintu ADC hapang phaimani yagulo tabuk chwng aste aste komema hai nugo. Tamni karon chini borok o, chini dopha o belai kheno kaisa khasuk laimani, risi nanglaimani tongo. Bobo twi hinma khe, tasing ani se purbo bokta rok sai thangkha. Rang haya khe ba nok, khitai nok, kaisa bai chwng prolobono kwlai thango. Bande jago. Ang bagwi ADC hapang phaimani pore obo hai se nukjago. Kintu a kokno ang tini oro awareness khaina naio. Phaidi chwng abo hai rokno tinini jorao ni simi chwng pogwi thangnai. Chwng Greater Tipraland manani achukthai chini, achukthai manani hwnkhe nok tangnani hwnkhe chini jagani se proyojon bwle. Bobisot chini bwsa bwtwi nono chwng sajagwi kwlang thangnani hwnkhe chwng chini nokthai kaham kwrwi hwnkhe chwng bahai khe chini bwsa bwtwi rokno chwng sajagwi kwlangnai. Obono chwng tini sajagwi tongo. Tini chwng Greater Tipraland je mannani himani omono chwng tini sajagwi tongo. Chini bobisot phainai rokno chwng bahai khe kaham khe kwlang thang mannai. Hoito chini jorao chwng mankhe belai kheno kwpal kaham. Hoito chini jorao kwpal hamya phano wngwi mano. Kintu chini bubagra o kokno rwjak tongo. Phainai bwskang 2023 jora norok ano nasingdi. Norok thansa wngdi. Thansa ni ortho ba Greater Tipraland ni ortho hwnkhe no chwng Greater Tipraland chwng khainani thangkha hwnkhe chini thani tamo na? Sei thansa belai kheno guruttopurno. Je thansa belai kheno kok kotor. Je thansa belai kheno chini thansa wngnani nango. A thansa wngya hwnkhe jodi chwng Greater Tipraland no chwng bwskango phai tubui phai manya wngnai. Aboni bagwi chwng khi, daising bo saka je khino kaisa bai tini nok khungsa bai chwng bandejaknani jora tai kwrwi kha. Chwng bandejakmang bandejak 70 bosor bandejagwi mang phaikha. Chwng nugo tini Congress ni amal, Congress je somoyo rajotwo khlaio, 30 bosor rajotwo khlaio, er pore CPM 10 bosor rajotwo khaikha, kwcharo jut sorkar 5 bosor khaikha, aboni pore hai khai 25 bosor CPM rajotwo khaikha, tabuk 4 bosor cholo, 74 bosor chwng lanchito bonchito, 74 bosor bandejakte, bandejakte, thokejakte, thokejakte chini khakla ba chini phikung dewalo nangkha, chwng tai thangnani lama kwrwi kha. Chwng tabuk swi kobor hai warnani si jora phai sok pai kha. Chwng thansa ni wngmani jora phai sok pai kha. A jora thansa wngnani hwnkhe chwng thansa wngnani nango. Mannani hwnkhe chwng thansa wngnani. Jodi thansa wngya khe chwng abo a jinisno chwng adai khe twi phai maya. Aboni bagwi khajani takhuk bukhurokno ang o kokno koina muchungo. Phaidi chwng. Ano Sujil Koloino naharwi Greater Tipraland bubagrani aro nwng ta phaidi. Chwng ekmatro lokho bubagra. Ang mana khaibo, tai kaisa borok mana ne, je kunu khoroksa na neta mana khaibo. Chwng boni kokno chwng khwnana nangya. Bubagra tamo sa, a kok se chwng khwnanai. Bubagra tamo dage, bubagra tamo chwngno wada ri, a wada no se chwng nainai. Ano nahanoi, tai kaisa neta no nahanoi, norok ta phaidi. Bubagrani nahanoi si, bubagrani netritwe si chwng Greater Tripura mannai. Jono jora rikha. Age je rajniti khai thangnai rok, political khai thangnai rok kwbangma sai thangkha. Bai khe saka, borok wngkha kusung kusung si, je maya sak se khlainai hinwi sao. Kintu bubagra a kok saya. Bubagra tamo sa? Bubagra ekmatro sao, 2023, 2023 hwnkhe tai 7-8 mas ni bagwi chwng hojom khai maya de, chwng chayawi tong maya de. Aboni bagwi khajani takhukrok o kokno ang koina muchungo, phaidi chwng. Tai paijak liya, phaljak liya, bandejak liya. A kok saino ang tini norokni bwskango ang koinai, phaidi chwng tai bandejak ya, tai thokjak ya, tai chwng phaljak liya. Aswk sawino ani kisisa kok samani no oro no paikha, jotono no hai hai khulumung rwi hambai jotono no. Tipraland ni kok awaimung panda. O panda o chwng tini joto mansak norok bai kok share khailainai. Tamo khe chini bobiswt no swnamnani chini thani se tabuk. Tamo hwnkhe chwngno tabuk bubagra thwiya chaya khlai logi rwui tongo. Chwng o logi rimani no, chwng o jora no, chwng borom ri narwkna rwngya hwnkha hwnkhe, chwng o 100 bosor kaglak o Tiprasa rok prai hajar hajar bosorni je chini o jaga 184 jon rajani bongso chai phaimani, o bongso rok o phainai gonotontro o 100 bosor o phano chwng kwmawi mano, khamani tabuk tei bongso. Chwng sai mano naidi, 1949 ni 15 October, norok kisa serious khe khwnadi. Jokhon Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur thwi thangmani yagulono bwsla chini Maharaja Kirit Bikram Kishore Bahadur, tabuk chini bortomani bubagrani bini babu belai sori, tamni boyos wngya phuni bagwi chini o Tripura, sadin kaisa Tripura tongmani, o Tripura no India bai merge ma khaikha, chwng ma kwthakha. O kwthakjakmani je 1949 ni 15 tarik October, chini abo emon jat salwgwi thangkha, chini o Tiprasa rok o jorao 97% eba 100 jon wngkha hwnkhe 97 jon thuruk mugli khobwi borok sotok khoroktham tongmani. Chwng tini 1949 ni simi tabuk 2022 jora sokpaikha. Chwng prai 73 bosor running bo tamo bo jaga thangwi sogwikha chini borokni talikha. Chwng tabuk hwnkhe 31% no thang sogwikha tabuk tei bokso. Hwnkhe chwng obono chwng tabuk uansugwi naikha hwnkhe phainai je 2026 o delimitation wngkha hwnkhe o Champlai, o Purbo Lokhipur, o jaga thangnai. Aphuru chwng je chini khitai nok khungsa, chini kuai bagan khailaimani, chini dui tala dalan khailaimani, chini AC room khaimani, kunu maneo tongla. Aboni bagwi bubagra tini tangwi bo National Party Congress ni bo kaisa state ni bo president. Abono karwi bo norok jotono sai manna, sara North East ni bo kaisa bini belai khe barja kotor working president tongo ah jaga bo. Hwnkhe bo o pod no yakarwi se tini o Tiprasa chaya chukya no chubanani bagwi bo tini o jaga chwng bai baksa satung no satung hiya, watwi no watwi hiya khai ongkhorwi tongo hwnkha khe nwng ang tabuk chwng latrine khungsa eba nok khungsa khitai nok kaisa ni bagwi chwng tabuk Tipra Mothano chwng tang tongo. O jorao chwng obo hai neta chaya chukya no chwng o jagani bad khe ma rwnai. Je tabuk chini hajing chini bai saka, patal satal. Je sabangwi tongthun chwng bongni twi joto tubu Facebook, WhatsApp, Instagram o chwng joto tubu post khaio, joto tubu no borok rank ka YC. Ang le khaya. Chini 11 mohor ni borok o kwbangma rwlaio. Ang agar soi khe ang format chiro abono khaiya. Ang nukni buibo nugo, khe buibo somalochona khainai khe bo tor thanai kuchuk hai se. Omo hai borok rok kunu kajor ya. Norok nukra tabuk chini BJP ni yakar thanai sabjeng tamo. O churi rai kolomo. Satta kaisa jodi bazar gorom khai si. Satta kaisa jodi bazar gorom khai khe bobo. Bazar kaisa ba tin tong tao bini bazar gorom. O Shillong ni kacha mal phaimani abo tabo jaga sino choli tong rai kha ba super. Tai bisi abo saiman tong kha ang khai. Je borok rok jeswk phano sai tongkhe bini o tatal, o tatal abo haino nukjagwi phio. Aboni bagwino aborokno chwng bad riwi chini manthai sokthai joto mana tongmani chwng abo twrwk twrwk manlaino tongnai. Kintu je norokno tini chakri rinai, norokno contractor kotor kotor yapharinai, omo hai chwng kok rimaya. O yapharinani bagwino chwng Greater Tipraland nango. Aboni bagwino chwng Greater Tipraland nango. O Greater Tipraland maya hwnkha hwnkhe o na chini bwsa bwtwi chwng chakri rinai, na chwng nok huk tanglainai, na kwchang kwchang khe tonglainai. Chwng sai mano kaisa jaga tabuk naidi. Abo to hai jaga o kur kaisa gonogol wngkha hwnkhe chini bwsarok je aguli hai jaga rogo pori tongnai rok belai khe kirijago, ang nijebo kirijago. Tangwi hwnkha hwnkhe kunu mungsa nangno gonogol hwnkhe no wanjwi no kirijago. Tini o Chakma Ghat o kunu mungsa wngkha hwnkhe mo Champlai bo safety ya. Champlai ni borok rok tongto se ma kirijago. Hwnkhe tabuk naidi o jaga omo hai khe tongmang tongmang. Chwng tai bwswk tongsina o jaga. Karon mo chini achaima ha. Chini 184 jon raja o jaga o no kwrwng kwrwng bosong chawi chwng o jaga bancha phaimani jaga. Chwng mono yakarwi manglak. Aboni bagwino phaidi chwng tai kunu kwchak kuphur kwkhrang hiyawi chwng Bubagrani je thansa no khorangno khama phurjaknai phainai je 2023 ni je chongmari o bo chwng chini Bubagrani keboni prathini mwkhangno nasikyawi Bubagrani mwkhangno nasikdi. Tarpore chwng thangwi androso warkao vote ridi, chini all Tiprasano chwng phainai 6-7 mas ni bisingo no all Tipra hani Tiprasano mwthangnani talika swlai lainai. Aswk kok saino ani kisa kok samani orono mwthangwi risino jotono no sarik jorani khulumung tai chibai Bubagra bo ayuk lokthun tai Greater Tipraland dakhina manthun. Hambai. Bani bisingo chwng soita kuai mankha. Soita kuai ni bisingo o jaga onek mistake wng khalaijak. Chwng kaisa kaisa khe baknani tongmani se abo. Kintu je kunu karonwi obo thwilaitani action plan rohor.